Spreekwöör un Snackwiesen. Wat een allens so seggt op Plattdüütsch. To'n Bispeel över dat Arbeiden. Dat Leegste an de Arbeit is, dat een wat doon mütt. Tja, von nix kummt nix. Topacken müss all. Un över dat Lehren seggt een: Man hett eerst utlehrt, wenn all Fingers liek lang sünd. Du lehrst dien Leevdag lang. Warrst oolt as en Koh, lehrst jümmers wat dorto. Un wenn dat mit de Piselotten heel licht kamen deit, seggt man: He is ut de Klumpen utfullen. He is bankrott, hett nix mehr in de Melk to krumen. Wat dat Flietigsien angeiht, kann een seggen: De dümmste Buur hett de dicksten Tuffels. Wenn de Kloke sik utruhen deit, denn kriggt he nix op de Reeg. He mütt ok wat doon. De Arbeit is bi de Spreekwöör en groot Thema, so seggt man ok: De mit de Kegels spelen will, mütt se eerst opsetten. Du müsst vörn anfangen mit de Arbeit. Wenn du en Huus baust, denn fangst du ok nich mit dat Dack an, sünnern mit den Keller. Dat gifft ok en Snack, de uns opmerksam maakt, dat wi nasichtig sien schüllt. En beten scheef hett Gott leev. Mutt nich allens pück un fein un akkraat sien, dat man dor wat mit anfangen kann. Ok bi de Minschen is dat so. Wenn du nich de Smuckste büst, warrst du liekers leev hatt. So, nu weetst du, wat du allens so seggen kannst op Platt. De Spreekwöör un Seggwiesen hett de achte Johrgang von de Wahlplichtkurs Plattdüütsch von de KGS Hage-Norden Butensteed-Norden tosamenstellt. Ropkeken worrn is bi de Carl von Ossietzky Universität Oldenborg un von den Plattexperten Johann Martin Frahm. Groot Dank geiht an de Carl-Toepfer-Stiftung in Hamborg. Un dat Lännerzentrum för Nedderdüütsch in Bremen dankt för de Förderung dörch de Beopdraagte von de Bundesregeren för Kultur un Medien.